Nyob zoo sawv daws, tag kis no kuv rov qab tsom tsom los peb saib os. Tag kis no tsis tau pom kev os lawm es kuv tuaj mus yuav ib qho zaub noj na. Se lawv lub tsheb twb mus tom taj laj los tom nroog los, tuaj mus yuav ib qho zaub noj es xav hais tias yuav mus tim kuv dab laug lawm no es, thiaj tuaj mus yuav ib qho zaub, hos tias yuav yuav zaub siav los yuav zaub nyoos los yuav nqaij los yus mam los ua. Ntshe tub tub nkeeg ntshe yuav yuav ib qho zaub siav coj los noj xwb lauj. Es kuv thiaj tsom tsom los peb sawv daws saib os. Los mus nram nroog los lawv yuav txhij yuav txhua los lawm. Ces tub tub nkeeg ces yuav ib qho zaub siav coj los noj na. Ces sawv ntxov no ces kuv yuav mus tim kuv dab laug ob niag, ob niag yug tau ib tug me ab ntxhais, ob niag tab tom hu plig os lawm. Ces ob niag suav qaib hu plig xwb os. Kuv nyab yog tus no na, ob niag twb muaj peb tug ntxhais los. Hos tias puas muaj neeg li, tsis muaj neeg ces kuv nyab wb ob leeg los tseev qaib na. Ob leeg los tseev qaib, ob tug qaib no ces yog qaib hu plig os. Nyab wb thiaj li los tseev qaib na. Ob tug qaib no nws zoo li no xwb los nws cov tawv ua twb tsis tshua los tsis tshua zoo ua lawm ces wb kuj kam ntev kawg thiab os, vim tias nws muaj muaj cov plaub mos mos hauv na yom. Ces mam mam dob, mam dob nws thiaj li los huv, vim tias no koj tsis mam mam dob ces ib pliag ces muab hau tau ces plaub los li xwb na, ces thiaj li tsis zoo noj. Ces twb yog wb ob leeg twb tsis muaj ntau, yog lam muaj ntau mas ntshe ua li lawv tej laus hais os, ntshe tes hle tawv tas li os lawm. Cov niag qaib no tsau kawg li thiab os. Ces wb thiaj li ob leeg sib pab na. Kuv nyab tias mus ib lub phiab los los daus dej thiaj li yaug mas mam yaug, mam muab cov niag plaub no mus thiaj li huv no. Ces ob tug no wb tseev twb ua tas lawm, tseev twb ua tiav os, tab sis nws muaj muaj cov niag plaub os. Ces ib tug los ntxiv na, tus qaib no yog tus qaib tua los ob niam txiv nkawd nqa yeeb. Ces ib hais kuv dab laug hais tias kom nws muab cov qaib phais hauv lauj kaub hauv yom, coj los tshoov tsuag tsuag wb thiaj li tau lauj kaub hau es qaib hu plig no na. Ces nws thiaj los muab daus tsuag tsuag coj los tshoov tsuag tsuag lawm. Cov qaib no qaib phais lawm tawv tawv li os, peb twb hau ntev ntev los thiab os. Tab sis yog qaib phais ces ua li lawv hais yeej yog qaib phais os, nqaij yeej tawv tawv os. Lawv tej hais tias hau es pov ib ob lub pha las los hauv mas qaib phais nqaij thiaj li muag no, tab sis mas peb twb pov dua los lawm, koj tseem pov ob lub peb lub los nqaij yeej tsis muag na. Noj sab cas hais tias es koj pom muab hau ib hnub thiab ib hmos es thaum sawv ntxov es mam noj tej no na yom mas thiaj li muag. Yog tias koj hau tam sim ib ob xuab moos ces nws yeej tawv nws li qub lawm. Ntshe yog muab tsaws thiaj li noj thiaj muag, yog tsis muab tsaws ces koj tseem rau tshuaj li lawv hais los nqaij yeej tseem tawv na. Yog yus muaj kaus hniav mas yus cov hluas mas noj thiaj tau, yog cov laus ces tawv tawv lawm noj tsis tau na. Ces wb twb tseev tau wb ob tug qaib, kuv thiaj muab lauj kaub ntxuav lawm, muab lauj kaub ntxuav yuav los rau dej los hauv qhov cub na, ces yuav los muab wb ob tug qaib hu plig hau nrog tus qaib ua los ob niam txiv nkawd qab yeeb thiab lawm. Ces kuv nyab muab lauj kaub tsaws na, ces daus dej los hauv lauj kaub ces tso los hauv lauj. Ces ob leeg sib pab ua twb tsis muaj tsis ua ntau lawm, twb yog niag qaib no dob es tsis tshua los zoo es wb thiaj li kam ntev zog xwb os. Kuv hais kuv nyab tias ub cov niag hnyuv puas ua ne, kuv nyab tias ub cov niag hnyuv twb tsis tshua zoo nkauj ces lam ua ob lub niag plab ces wb ua ob lub niag plab, cov niag hnyuv wb twb tsis yuav wb muab pov tseg lawm. Ces muab qaib tso los hauv na. Tab tom wb tub nkeeg ces plab cov niag hnyuv tsis huv ces wb thiaj li tsis ua ne lawm na, tsis zoo noj ces wb thiaj tsis ua, ces wb ua kiag lub plab xwb. Ces los pem nyab niag pem no. Kuv nyab niag me ab no mas leej twg puag nws tus me Noob mas nws tsis kam kiag, nws mas nyaum kawg nyob zov rawv leej twg puag mas nws ua tes ua taw nws yeej tsis kam leej twg puag zawj, nyaum tshaj plaws, nplaum tshaj plaws. Ces niag qaib no ua ob niam txiv nkawd yeeb ces zoo na, kuv los daus na, daus kiag qhov, daus kiag qhov tsis tau ces daus kiag tau lawm. Ces los hu plig tom ob lawm, hu plig tom ab, ces twb ua tiav os. Ces tus no yog peb ib tug nus na, yog phaj nus os, cov nus Hmoob Lis thiab. Ces qhov no ua los ob niam txiv nkawd qab yeeb. Ces twb los muab hu plig thiab los hlawv sab hlawv ntawv rau na. Tej no ces yog peb tej kev cai Hmoob os lawm. Ces los rau mov, qhov no yog nqaij qaib pha na. Ces rau mov tsuag tsuag ces peb yuav noj mov, twb lig lig twb tav su lawm, twb 11 moos yuav txog 12 moos os. Ces kuv nyab peb rau mov na, qhov no yog nqaij qaib Hmoob. Ces tseem hmoo hwj txob, kuv nyab yeej muab ntxhov ntawd kom cov hwj txob thiaj li mus thawm rau cov nqaij os. Ces zaum noj na, twb tsis muaj neeg os lawm, twb tsis muaj neeg ces peb ob peb leeg no tus mus ub mus no tas os. Ua li lawv hais peb plab kawg tsau lawm ces peb noj tas peb los tuav qaub noj ua si tham lus lawm. Ces yuav los mus tsev os, ces kuv tus me tub los mus tsev, kuv nyab muab tau ib lub tog ces kuv tus me tub yuav nqa ces nws thiaj li nqa, wb thiaj los mus tsev na. Ib hnub diam os lawm. Ces kuv thiaj muab tsom tsom los peb saib os. Ces wb twb los mus tshwm los kev loj na. Yus tsis txawj caij tshuab ces yus nplawg taw os lawm. Nplawg taw ces yus mam mam los, ces wb los tsev.